Изеннер, кем кӧрче, пазох сірернең хада Сибдей Том. Амды пу кӧрігде мин чоохтас кӧрерге сағынчам кибелістіг романнаңар, алай ба медиа романнаңар. Ноға мин аны пас парчам? Адалча «Хан Тигір кимезі». Ниме ӱчӱн ол иділче? Ӧӧн сағызы ол киректің піди пӱкӱли алза, аның чӱрексіні, мындағ чӱрексіні чізе. Хакас тілінің оңдайларын анаң андар тилідіп істес кӧрері. Ол минің чӱрексінім. Кибеліс оңдайын ӱгренчеткен кізі чіли, аны істесчеткен кізі чіли, я пазарға кӱстенчеткен кізі чіли кӧрерге, хайдағ ниме хакас тілінде пар, хайдағ ниме тадар оңдайының сағызында пар, я хайди кізі сағын кӧрче, нименеңер сағынча, я кибеліс сағысчызы оңдайлы чіли. Хайдағ синге піс чит полчабыс. Анаң ікінҷізі техника стиха тіпчелер, я кибеліс оңдайлары, хакас тілінің кибеліс оңдайлары хайдағ ол. Моисей Романович соонаң, я. Пістің прай чайаачылар пасхан соонаң хайдағ нимелер идіп аларға чарир, я, кибеліс кирегінде. Пу ӧӧн минің чӱрексінім, орыстап чоохтаза, мотивация, я. Ниме ӱчӱн мин аны итчем? Амды сурығ, хайди мин аны итчем, хайдағ материаллар пастыра, ноға мин аны иди итчем. Мин анда хайди итчеткенні, мында хайди даа сағынарға кирек, ноға роман, я, роман пазарға кирек, ниме ол роман кибелістіг, я. Мында ол нандырығлар позы романында пар, кіріс чооғында пар анда, я. Роман теені ол сӧстің аймағының, сӧстің стилінің аймағы, иди тирге кирек орта. Тілінің стилінің аймағы, я. Нимедір ол стиль, ол чоохтың аймах пасха оңдайлары. Кӧрімге алза, чоохта тілде пар сӧспектер, тахпахтар, я, ол ікі пасха ниме. Ырлар, ӱзінҷі танығ, я, анаң олаңай чоох, тӧртінҷі. Анаң драма, драматургия тілі, пьеса тілі, ол, я. И сӧстің аймахтары кӧп. Кибелісте пасчатхан нименің стильлері дее кӧп. Пӱгӱн кӧрерге хакас тіліндегі стильлер аймағын, хайди піс аны пілчебіс. Поэма, я, ол пір оңдай. Олаңай кибеліс ікінҷі оңдай, я. Пар сонеттер, танктар, танкалар. Ну, анаң даа кӧп нимелер, рубаилар пар, я, ол кибелістер хубылары, формалары. Кӧрерге, хайди пу нимелерні палғалыстырыбызарға чарир. Анаң иң ӧӧн чӱрексіні паза нимедір. Пӱӱнгі туста компьютерлер пар, я. А парчан кибелістіг романнар, олар пазылғаннар чаҷын технологияларында. Чаҷынға пазылғаннар. Ол найлы пасхалалчатхан ниме. Аннаңар мин адапчам медиа роман. Кӧрімге алза, пістің илбектер мічікке кірген нимелер, я, пурунғы латин культуразын алза, Одиссея Гомер, я, мічікке пазыл парғаннар. Анаң андар пеер килзе Вергилий нимелер, я. Анаң кӧрзе Алигьери Данте, Божественная комедия, аның килкім романы, я. Анаң кӧрзе, анда кӧптер олар, Гёте, Фауст парча, Шекспир, аның драмаҷа пасхан кибелістіг пьесалар, я. Анаң Пушкин, Евгений Онегин кибелістіг роман, Моисей Романович Баинов, я, «Таң солбанда тоғазы». Пу прай романнар. Анаң Алишер Навоины ал полза, я. Аскер кичирде анда килкім поэмалар пас салған кізілер толдыра, анда кибір полған, я. Килкім поэт, пис поэма пасхалах кізіні килкім поэтке санабасха. Анда кибір полған, анда хайди даа пис поэма пасхалах кирек. Пис поэма, оларның аразында Фархад и Ширин хыныстаңар, Искандер Наме пасхалах кирек Александр Македонскийнаңар, я. И анаң даа пасха нимелер. И аннаңар пу кирек хоостыра прай нимені сағынып килзе, пістің хакас тілінде килкімні поэт, конечно, Баинов Моисей. Моисей Баинов, ноға? Аның кибелістіг романы пар, я. Аның поэмазы пар, «Хан Тӧңісте». «Хан Тӧңіс», я, килкім поэма. Анаң даа пасха поэмалар пар, аның кибелістер. Моисей Романович ол саринаң кибеліс оңдайларын алғымни істескен кізі, иткен кізі, кӧзіт пирген хайди тадар сӧзін, я, чайаачы оңдайнаң істезіп кӧдір поларға чарир тадар сӧзін. Мин хати чоохтапчам, я. Чир ӱстӱндегі иң аарлығ иң пӧзік мындағ таңмаластығ кізілер синіне, поэттарны мин чоохтапчам мында, я. Мин дее оларны сӱріс сағынчам тиңнес кӧрерге. Пілдістіг оларнаң хада. Пасчам медиароман. Прай пу адаан кізілер, олар пасханнар чаҷын технологияларына, чаҷынға пасханнар. Пӱӱнгі туста иди киліс парды. Килділер компьютерлер. Компьютерға кибелістіг романны пірдеезі паспаан хаҷан даа. Хаҷан даа андағ ниме чох полған. Пу пістің цивилизацияда тіпче. Мин аны піліп алып, сағын салғам, а ноға чарабас компьютернең кибелістіг роман пас кӧрерге. Че компьютер ноо ниме ол, ол тіріг хоос. Я, тіріг оңдай, анда табыс пар. Кинделер чоохтанминчалар, чаҷын чоохтанминча. Аның ӱні чоғыл. Кӧні ӱні чоғыл, мин тіпчем, я. Анда кӧріп аларға, кӧріглер анда чоғыл, видео анда чоғыл. Я. А чарир ба компьютерге тексті кир саларға? Чарир. Хығырарға чарир компьютернең, я. И андох истіп аларға чарир, ноо ниме кізі сарнапча. Андох кӧріп аларға чарир, я, андох хоостар хыймырасчалар, ойнасчалар, я. А кинделерде хоостар хыймырас, ойнаспинчалар. Мынаң ноо нимезінең пасха медиароман. Орыстап чоохтаза, концептуальная основа, я. Мин аны піліп ал, сағын салғам. Медиароман хакаслаң пас салза, ол кӧріндірер ниме полар. Прайзы кӧрерлер, андағ ниме хаҷан даа полбаан. Кӧр кӧрерге, хайди аны паалирға. Я, андағ нимені. Ну, анзы уже соондағы ниме, хайди паалирға, хайдағ оңдайнаң иділ парған, хайди чахсы ба, хомай иділ парған. Анзы пасха ниме. Че жанр чіли, концепт чіли, я, сағыс чіли, теория чіли, медиароман хаҷан даа пазылбаан, ол чох полған. Мин ам даа пілбинчем, андағ килкім роман пазылчаң полар. Мин ікінҷілбинчем, пірдее ікінҷілбинчем. Кем-де кибелістіг роман пас парча, мин ох чіли, идӧк сағынып, я, кем-де пас парча аны. Мин пілбинчем аны. Значит, ол кізі пар полар ла. Мин дее сағын салғам, хакас тілінең андағ нимені идерге чарир. Мына ӱні ам фабулазы. Нимедеңер? Хайдағ минің персонажтар анда, кибелістіг романда. Анда пар поэт, анда пар хайҷы, кӧгҷі, хам. Анда поларға кирек чааҷы оңдайлығ кізі, воин, орыстап чоохтирға чарир, я, Чингисхан неке полар. Паза Худай, вот, мына персонажтар. Амды, ну, ниме че поэт. Ал кізілернең ада хыйға пол сӧрче. Килче хайҷызар, и чоохтапча, хай, чоохтас кӧреңдер, кемнің узы артых. И олар марығласчалар. Анаң марығның салтары пар. Сірер аны хығыр полыңар интернетте. Хайди олар марығласчалар, я. Анаң поэт кізі килче кӧгҷізер. Кӧгҷідең ада пазох олар хыйға поласчалар. Кем артых? Мында кӧріңер. Хаҷан кем артых тіп хыйға поласчалар, мында персональный литературный герой хайди тіпчелер. Чоох аннаңар нимес. Чоох парча статустаңар. Нимедір ол статус? Ам піди тиңнестір кӧр кӧрелер. Статус. Поэт паза кӧгҷі. Кемнің статузы артых Хан Тигір пирген хоостыра? Мин тіпчем, алынҷа кізіні. Пазох мыны ситкіп истерге кирек. Статус. Кӧрімге алза, поэттің хайдағ статузы? Ол сӧстің оңдайын сіліглеп пілчеткен кізі, паза хайдағ-да информацияны пасха кізее читірче. Поэт, я, ол аны читірче кибеліс оңдайынҷа, я. А кӧгҷі, а ол табыс хоостыра, табысты сіліглепче. Ам сурығ мындағ: чарир ба табыс хоостыра чоохтап пирерге, читір пирерге, ноо ниме мин ам чоохтапчам, я. Не, мин ам хайдағ-да сағысты чоохтапчам нооза. Чарир ба табыс хоостыра чоохтап пирерге пу сағыстарны? Пілдістіг, чарабас. Кӧглер хоостыра, я, мелодиялар хоостыра чарабас, чоохтап полбастар, ноо нименеңер мин ам хайдағ концептті чарлап парчам, я. А сӧснең чарир ба, сӧснең ойнабин чоохтап пирерге пасха кізінің ойнаан нимезін? Кӧрімге алза, Сарығ туп маймаам, я. Чарир ба сӧснең не ойнабин чоохтап пирерге, хайди ойнирға Сарығ туп маймаамны? Чарир. Хайди чарир, мында поэт кӧзітче аны, пазох ол кибелістіг романда, хығырыңар талазығны, хайди олар, хайди поэт аны чоохтап ит парча, я. Кӧзітче кӧгҷі кізіге, кӧр, тіпче, кӧгҷі, мин, тіпче, хомыс чох, чоохтап пирем, хайди ойнирға Сарығ туп маймаамны. кӧріп ал, хайди ол итче. И пілдістіг, сӧстің статузы артых табыстың статузы хыринда, я. Сӧс табыстаң артых. Хотя сӧс позы ол табыстығ ниме, я. Піди саназа. Аннаңар поэт мында кӧгҷіні ут полча, а кӧгҷі поэт ут полбинча. Статустары, кӧгҷінің статузы поэттің, сӧстің статузының хыринда тӧбін. Анаң килче поэт хамзар. Хамнаң даа анда талас полбинча, хам позы поэтке піди тіпче. Чир ӱстӱнде син пастағы паза халғанҷы ухаанҷылзың. Орыстап аны піди тирге кирек. Чир ӱстӱнде ты первый и последний пророк на земле. Ты первый и последний пророк на земле. Хайҷы хам кізі иди тіпче килген поэтке, я. Анаң хам кізі Ванга. Анда хам Ванга, конкретный персонаж, я, ӱн адынаң парар. Анаң Ванга тіпче, ам пілчезің адар чол парарға. Поэт тіпче, я, пілчем. Че, тіпче, синің чолың азых. Поэт аның соонаң, хам соонаң ол парча, Ванга соонаң парча Худайзар. Худайдаң анда чоох алысчалар. Хайди чоох алысчатхан олар прай полар. Сағам ол пазылғалах. Че ӧӧн сағыс анда мындағ. Поэт чарлапча Хан Тигірдің чозахтарын. Мин аны иди адапчам, чозахтар ол закон. 100 чозах полар анда. 100 кибелісте пазылған чозах. Нимедір Хан Тигір, Хан Тигірдің ӱні, хайди Хан Тигір пӱткен, хаҷан пӱткен, пӱтпеен ме? Ноға чылтыстар чарыпчалар, ноға олар тоғылахтар, ноға чир тоғылах, хайди олар удур-тӧдір теелісчелер. Нимедір ол сағыс, я, нимедір, нинҷе чуртас пар тигірде, чуртас аймағы, цивилизациялар, я, прай аннаңар поэт чарлапча законнар, чозахтар. Ӧӧн чозахтарын чарлапча, 100 чозах. Ну, пірсін чоохтаза, поэт чарлапча Хан Тигір пілізін. Анаң Худайдаң чоохтасхан соонда поэт айланча нандыра хайҷызар. Хайҷызар кил. Анда тоже хынығ чоох оларның полча. Хайди хынығ чоох. Ну, анда поэт хайҷыны ут полған полча. Анаң хаҷан килгенде, нандыра айланғанда, поэт пазох хайҷыға піди чоохтан сыхча. Салчыпча тібізім. Ну, хылығынаң чоохтанча, піди тіпче. А ноға, тіпче, хаҷан піс пастағы, тіпче, сарысты иккелең чоохха кіргенде, тіпче, син піди алығ арах полыпсың, тіпче. Ниме, ну и уттыр салған полчазың. Хайҷы, тіпче, а хайди син аны піл полғазың? Ну, тіпче, кӧрчем, тіпче, синің иңніңде ікі хуйах одырча. Килкім хуйахтар, чарых хуйахтар. А, тіпче хайҷы. Анда даа кӧрінмеен, тіпче бе? Сурапча хайҷы поэттең. Поэт тіпче, чох, анда даа кӧрінмеен, тіпче. А, тіпче хайҷы, кӱлімзірепче. Ам кӧрінче, я. Поэт тіпче, ам кӧрінче. А хайди хуйахтар одырча анда, тіп сурапча поэттең. Поэт нандырча. Пірсі, тіпче, піліс хуяғы, а пірсі чаян хуяғы. А, тіпче хайҷы, кӱлімзірепче. Я, сын полтыр, тіпче. Кӧрчетірзің, я. Че, тіпче поэт, хайҷыға чоохтанча. Мин синің алыптығ нымағыңны истіп аларым килче, тіпче. Сал, тіпче. Чарир ба истіп аларға? Чарир, тіпче хайҷы кізі. И хайҷы кізі алыптығ нымах сал сыхча поэтке. Тӧрдебе хыр пазында, Тӧрдебе ол Ис аал хыринда, Асхыс аймағында. Андағ тағ пар, Есина чізе. 1 Май тіпчелер, я. Вот ол Ис хыриндағы Тӧрдебе хыр пазында поэттең хада хайҷы чоохтас парча. И фабула иди тоозыл парча. Пу кирек, я. Мындағ, ну, тип, сюжет аның, орыстап чоохтаза, незамысловатый, я. Олаңай мындағ сюжет. Че ӱніне мин хайди чоохтапчам, хайди итче, хайди иділ парған. Хайдағ тиріглернең мин кӱстенчем тузаланарға. Пілдістіг, компьютер тиріглері. Я, андағ поларлар тапсалчатхан, харахха кӧрінчеткен оңдайлар. Ол полар медиа роман. Кем амох аны кӧрерге сағынча, кіріңер интернет сары, Яндексте пасчазар «медиа роман на хакасском языке», а «медиа роман в стихах на хакасском языке» орыстап, и сірер ағаа тоғасчазар, хығырчазар, кӧрчезер, ӱндесчезер. Ам ӱндес оңдай пар, сірер амох ӱндес, я, Хайдағ-да ниме пазыңар. Кем артых ӱндезер, ол кізі медиа романға кір парар. Мин сірерге сӧс пирчем, хазып иптіг полза, иң ӱндезігліг кізіні мин кир саларым медиа романға, че. Сірернең хада полған Сибдей Том, пазыныңар каналға Сибдей Том ютубта.